Selle kuu kohv on Lavazza Grand Crema Espresso, mis on mõeldud kodutarbijatele ja täisautomaatsetesse masinatesse. See kohv sobib kõige paremini espresso ja espresso põhiste jookide valmistamiseks, näiteks nagu cappuccino ja cafe latte. Tegemist on keskmise röstiga ja arabika robusta seguga. Teeme siis ühe cappuccino. Tegemist on intensiivse ja täidlase kohviga, mis sobib tugeva maitsega kohvi armastajatele.